Like, I have a very cute girlfriend right now and I observe her so much. This is for all the women. Tell me if this is true. The first thing that a woman does when she comes home is she removes her bra. Yeah? First thing she does. Like my girlfriend comes home every day. पहले bra निकाल देती है. मैं कह रहा हक करके नहीं पहले bra निकालना है. मैं कहा क्यों? कह रही समय you don't know यार. The best feeling in the world is to not wear a bra. मैंने कहा I know. I do it every day. कह रहे नहीं समय तुम जब पूरा दिन लगा के रखते हो और फिर निकालते हो ना फिर आता है मजा. मैंने कहा I know. कह रही है what do you mean? मैंने कहा हम तो लेके घूमते हैं.